Gerçek incilerin doğada çok nadir bulunduğunu biliyor musunuz? Ama insanlar istiridyeleri kandırarak yapay inciler üretmesine neden oluyor. Bu nedenle piyasada bulunan incilerin %99'u yapay yollarla üretilir. Bu süreçte istiridyenin içine küçük bir boncuk veya kabuk parçası gibi bir yabancı madde yerleştirilir. İstiridye bu yabancı maddeyi bir tehdit olarak algılar ve onu zararsız hale getirmek için üzerine inci özü salgılamaya başlar. Zamanla bu sedef tabakası birikir ve yapay bir inci oluşur ve bu incilere kültür incisi deniyor. Yani insanlar doğadaki doğal süreçleri hızlandırarak yapay inciler üretiyor. Doğal mı, yapay mı? Hangisini tercih edersiniz?